ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ-ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯏꯆꯦ-ꯏꯆꯜ, ꯏꯃꯥ-ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯒꯨꯗ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ. ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ, ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯏ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ, ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯣꯄꯤ ꯊꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ 시비바 누밋 아시다 프라부 제수 크리스트의 민len다 아돔 영비리바 뿜나먹기다먹다 하이제리 팟다바 아두데기 간비바 오르사노 아두가 아돔다 타방판베기 사나 루파나 란툼나 파리 삼발나 레이바 ngamdaba ingthaba 하이리바 sargadagi lakpa adugumlaba thaujalna adombu yombibo isano. Amen. Chinaw sing che chalima pabung sing masi Good Friday afaba irai numit ni masigi numita Holy Bible dagi shogi wahai amakak pathok serake ekhoi pukning changna taminasi Romans dagi phongdok serake mayam Romans ki pandup mangagi pada nipan dagi hauraga pada taraga mathoi asi fawda ai pathok serake adubu aikhoina papi oiringi maktada Kristana aikhoigi damak shibiba aduda Ishorna aikhoida mahaki nungsiba utpire maramaduna Jesugi eina aikhoibu chumhanbirabanina mahaki mapanna aikhoibu Ishorgi mai hauna saubadagi kayata hena kanbigadaba aikhoina Ishorgi yeknaba oiringaida mahaki macha nipana shibagi mapanna aikhoibu Ishorga taisin nabirabanina aikhoibu mahaki hingbagi mapanna kayate hena kanbigadaba madudanate adubu aikhoigi ibungo Jesu Christa gi mapanna aikhoina Ishorda harauzei Christa Jesu gi mapanna hauzik aikhoina taisinaba phangjare. Amen. Takhrabai pagi wahainusu adom pumnamakpu loina bibo isanu mayam aina adom da yenghanjariba video se adom yengbiduna ngayaktang adom ngasigi numita matau karamna oiramgani mayamna Good Friday hairibasi karigino haibase matek amakhaktang adomda faunabagidamagta adomda khanba yanabagidamagta aina hapchabani mayam amuktang yengbiu hairibase asidi kharatani asengbada real oina asengbada Jesu Christa hairiba asengbi leisabigi lohongdribi leisabi asengbi ama Ishorna khanduna mahaki puknungda thawai asengmana mironduna Jesu Christa na pokpiraba matungda chahi 38 makhai surakpa matamda mahakna lakhibagi maram mahakna taibang panbada lakpikhibagi maramdi mahak shinabagi damaktani amasung mahakna shikiba matau karamna shikibage mahakna shikibase nang amasung eina hingjaba phangnabagini haibasini Bible na takpibase nang amasung eina hingba phangnabagi damakta aikhoina taukiba pap ki thabak Ishorgi mayokta leiba thabaksing Ishorgi asauba thabaksing aikhoina kokpa ngamdabagi maramna Ishorna taibang panbabu asukki matik nungsibagi maramna mahaki amatta ngaireba machanupa taibang panbada thabirakibani mahaki machanupa Jesu Christa na khanglibase mahaki maral leibagi maramna khangmanate nungsijarabasing nang amasung aina hingba phangnabagini nang amasung aina taukiba tauriba amasung aikhoina taurakpa yariba khangna khangdabadasu aikoi soidaba nga landaba ngamdaba asonba miyoiba aikhoigi damakta aikhoina lomba naidaba sarga hairiba dharma punamakna hairiba sarga lebakta changnabagi damakta aikhoigi thawaina lomnaidana leinabagi damakta mahakna awaba khangbibani Shastragi wahaina dharmagi wahaina I taba yaudanadi asengba I tabiba yaudanadi pap kokpham leiti hai maramaduna pap koknabagi damakta taibang panbada nuksirabasing aikhoina hena khangi mara lejidraba sanga kayagi I tahanbani adubu hairiba aduda mapuibungo mahaki apenba oide maramdi aina pap tauraga mara lejidaba sangagi I tahanbado aduna Ishorgi aningbada mapung faba nate maramaduna Ishorna asengba mi ama thirakpa matamdadi taibang panbada mi amatasu dharma chenba amatasu mapung faba leitabagi maramna hairiba Ishor mahakna asengbi leisabi ama khanduna
मागी पुक्नुंग थवाई सेंबन मिरोनबनी मरमदी अइना तौबा फत्तबदी अइना फंगदौबनी अइना थबक कन्ना सूरगदी अदुगी महैदुसु अइना फंगदबनी अइना फत्तबा तौरगा कनागुंबा अमना फंगबा याबा नते मरम अदुना अइना तौखिबा इराल अइना खंगद्रिङैदा खंगना अमसुंग अइगी ईदा चेलिबा पाप असे कोकथोकनबगी दमक्तदी अइगी ई मियोइबगी ई ताबगी मथौ ताई मरम अदुना ईश्वरना मियोइबा सिबु नुंसीबगी मरमना अइना इसागी इराल इसागी पाप इसाना कोकचबा ngamdabagi maramna mayam masigi numita ईश्वरना मचानुपा थाबिरखिबनी येंबियु महाक्की मखुत्ता थारिबा योपी असे महाक्ना जीसु ख्रिस्टना फत्तबा तौखिबगी दमक्ता नते नंग अमसुंग अइगी खुतना पाप चेनबा थबक तौबा नंग अमसुंग अइगी खुतना युमदा मी उद्री इपा उद्री इमा उद्री हाइदना पैसा हुरान खिबा याउना अमसुंग फत्तबा तौबा फत्तबा थबक पापगी थबक तौखिबगी मरमना अइखोइगी महुत्ता जीसु ख्रिस्टना मखुत्ता मखोंगदा अदुगा मकोकता तिंखंगक्ता ऑप्शनदुना काल्वरीगी क्रॉस मथक्ता थांगतखिबनी मयाम अदुगा मयाम खंगबिब्रा महाकपु क्रॉस थांगलकपा मतमदा अदुक दाखफम नाइना फुरगा थांगतपा मतमदा महाकना क्रॉस मथक्तगी हाइरकपदुदी इपा मैखोइगी मराल कोकपिउ मैखोइना एंगोंदा तौरिबसे अइ कनानो खंगदबगी मरमननी अइ कनबिउ मपु खनी हाइबा खंगदबगी मरमननी अइ ईश्वरगी मसायानी खंगदबगी मरमननी अइ से ईश्वर मसामकनी हाइबा खंगदबगी मरमना मैखोइना एंगोंदा तौबनी इपा मैखोइगी मराल कोकपिउ हाइदुना हाइकी नुंसीबगी हौरकफमसे जीसु ख्रिस्टनी चिलनावसिंग इचे जेलिमा पापुंसिंग फत्तबा अइगिदमक फत्तबा अदोमगिदमक्ता कनाना अदोमगिदमक्ता सिबिबा याउबिबगे अदुबु सिरगा अमुक लोइद्री हुमनी सुबा नुमित्ता अमुक हिंगतली लाक्लिबा नोंमाइजिंग नुमित असे जीसु ख्रिस्टना हिंगतपगी नुमितनी स्टार संडे नुमितनी मयाम पृथ्वीदा ngaknaribani पृथ्वीदा लेरिबा जाति खुदिंगमक्ता लेबा मियोइसिंगना ngaknaribani क्रिसमस जीसु ख्रिस्टना पोकपा गुड फ्राइडे महाकना शिबा अमसुंग स्टार संडे महाकना हिंगतपसे अखोई मियोइबगिनी मयाम मरम अदुना मसाय आइता अइना पाथोकसखिबा बाइबलदा करमना हाय जीसु ख्रिस्टना अखोइना पाप की थबक तौरिगी मक्तदा अखोइना पाप चिलिंगी मक्तदा महाकना क्रॉस सिबिबगी मरमना ईश्वरना अखोइसे असुक्की मतिक नुंसीबी मयाम जीसु ख्रिस्टबु अदोमना थाजुबगी मरमना ईश्वरना अदोमसे असुक्की मतिक नुंसीबी ईश्वरगी असाउबा ईश्वरगी हाना अखोइना साउरमबा अखोइना ईश्वरगी याथंग इलमदबा अखोइना नुंसिनौ हायरगा नुंसिनबा ngamdaba अदुगा मतेंग पांगनौ हायरगा हातोकनरकबा अदुगा गिदि मी हालगा अकनबा दुमाइना सानरकबा ईश्वरगी असाउबा थबक तौरकपदो जीसु ख्रिस्टना सिबिखिबगी मरमना ईश्वरना अखोइदा साउरमबुगी महुत्ता हौजिक्ति महाकि नुंसीबा उत्पिरे मयाम अखोइदा ईश्वरना नुंसीबा उतनबगिदमक्ता ईश्वरना अखोइदा इचानुपा इचानुपी हाइना कौरकनबगिदमक्ता ईश्वरगा अखोइगा तक्नख्रबा मरी दो समजनबगिदमक्ता यीशु ख्रिस्ट महाकना क्रॉसता खांबिखिबनी मयाम ngasiगी नुमित्ता कयागी मतिक महाकना अवाबा खांबिरमनी चिलनावसिंग इचे इचलसिंग इमा पाबुंगसिंग अदोमगिदमक्तनी हाइदुनदी बाइबलना ताई ताइबंग पानबदा लेरिबा मियोइबा पुमनमकिनी मरम अदुना जीसुना हाय चोक्थरबा अवा पोलुम पुबा थबकना सुबसा eingonda lau eina nakhoibu pothahanbige eina nakhoibu pothahanbige hai mayam nang potha jau haibanate nang thbakana su haibanate nang awaba khangu haibanate nang chara helu haibanate mayam jisu na khoi kaubadi waraba potlum puraba taibang panbada anabagi potlum puriba setna khainabagi potlum puriba langtak nariba sing eingonda lau eina nakhoibu pothahange eina nakhoibu pothahange haiduna koubiri mayam masigi numita ipana wapao si semanu matamda Jesu Christa ipana phongdokpibadi yengbiriba sing karigumba adom langtak naraba karigumba adom gi setna khaina khibagi maramna karigumba adom da anabagi maramna adom da langtak na bataraga dilaita lairagi maramna su langtak na boiram bataraga su ibungo Jesu Christa mahakna cross da khangkhibado ekoida mapal naidaba hingba funchi phangnabagi damaktani Bible na haibi mahaki hakchang da takiba dakphamna nekhoigi anaba fari haiduna mayam adomgi hakchang da adomgi punsida anaba leiba do mi na khangamdaba yai kanagumba na khangamdaba yai adomdagi phanabagi damakta paisa mayam ama demand tawramba yai piu hairamba yai paisa leitabagi maramna adom langtak naramba yai adubu Jesu Christa da khurukuda kunduna adom migi mamangda haibagi mathau tade adom amamba mafamda adomgi roomda thong thingjillaga Jesu Christa ipada haibiu ipa ishor aigi awabadagi aigi anabadagi aibu fahanbiu ipa aina ipabu thaje aigi thamoina ipabu lawsinjare ipa aigi punsida potlum se ipana hakna thangdebiu haiduna amuktang kaubiu mayam Jesu Christa mahak ase dharma sandokpa lakpa nate mahakti pap kokpiba lakpani
Jesu Christa na lakpase jati bijati khaiba lakpanate aigi magi khaiba lakpanate mayam mahakti miyoi ba hairiba khoibu kanbiba lakpani ngasi sarga hairiba mafam dharma punamak na hairiba sarga hairiba heaven hairiba mafam do maduga matau karam na chatkani haibase mayam ekhoina kauna raklaba matamni mayam hairibado fattabana shaitan hariba diabol hariba mahakna khoidai kauhannaba honei adubu ishorna phongdoklibadi siba loiro matungda mafam ani lei maram adunani shastra gi dharma gi larik punamakna hariba mafam ani gi manungda amada chatkani haiduna haibiri aina pap tawraga aina mi halaga aina nungsiba ngamdraga aina migi maral kokpiba ngamdraga aigi thawai ga hakchang khainaba taragadi ai karamba lambi de chatkadage haiba wahangse chanbiduna hangbiu mayam aina haijaribasi eingonda karisu kanaba lejade taibang panbagi karisu kanaba eingonda fangjade mayam adubu eingonda ishor gi mangala makhak ujakre ishor gi nungsiba do aina fangjakre mayam adomda wahannabagi damakta natte adomda hongdok hongjin tawnabagi sunatte adubu adomgi पापतगी पुकनिंग होंबियु मयाम आई इसागी इराल इसाना याजबसे ईश्वरना यामना पामी आई फत्तब तौखी हाइदुना हाइदोकचबसे यामना पामी अदुगा पाप कोकपिनबगी दमकता अदोमना थिरकप तारगदी तैबंग पानबदा कना लेबगी पाप कोकपिनबगी दमकता हाइरकप तारगदी जीसु ख्रिस्ट महाकसे पाप की दमकता लाखिबा अदोमगी इराल की दमकता मियबगी बिहेवियर तौरीब फत्तबगी दमकता तैबंग पानबदा कनबियु मपुनी हाइना पोखिबसे जीसु ख्रिस्तनी मयाम अमसुंग महाकना जय कुंथ्रागो हमदे मखाई सुरकप मतमदा महाकना क्रॉस ता पांग तिंखिबनी मयाम यंगबियु मसिदा जीसु ख्रिस्तगी मनंगंदा फुबो मतमदा मागी तिंखंगसिना लौरगा लई मागी हकचांगदा मयाम मसे हाइजिनबो हाइनते इमेजिन तौबो हाइनते मसे मयाम मसे वाखलना सागतपनते मसे हिस्टोरिकली असुमक ओइखि यीशु ख्रिस्तगी क्रॉस नसिजो हांगदुना लेरे माकी मोंफम नसिजो हांगदुना लेइ मयाम यीशु ख्रिस्ता महाकना करिसु पामनते अदोमदगी महाकना पामबदी अदोमना इसागी इराल याजदुना अमुक्तंग कौबिउ यीशु ख्रिस्ता हाइदुना अदोमबु कनबिगनी अदोमगी नुंगदा चंगनी महाकना अदोमगी नुंगदा चंगनी aina fattaba tawraga norok tagadawba fattabada oigadawba aigi damakta ishorna nungsibagi maramna adombu nungsibani adomgi damakta mahakna I tabibani yangbiribasing adomna di khanbiramgani thajadaba oibiragadi mahak aigi natte haiduna natte adomna khanbiganu adomsu pap kokhraba misak amani haibadu khangbiu शैतान यीशु ख्रिस्ट दा अदोम की ब्रेन चंगदुना यीशु ख्रिस्ट की मरम लाना खंगन बदगी ताकपदगी अदोम फाउबनी नत्ते यीशु ख्रिस्ट से अदोम की ईश्वरनी महाकना सीखिबदो अदोम की सुनी महाकना पाप कोखिबदो अदोम की सुनी आई यीशु की नत्ते हाइब तारगदी आई पाप कोक्त्री हाइबग चप माने मयाम अदुबु यीशु न ngasisu कौरी अवा पोलुम पुरब चोक्थरब सा आइने नखोइ पोथाहानबिगे eingonda थाजौ एखोगी पोलुम दो eingonda सिनाउ हाइदुना हाइरिबनी मयाम एखोइदा डिमांड तौदे जीसु न कनादसु डिमांड तौदे मयाम अदु पिउ अदु कटलु हाइना हाइगदब जीसु नते मयाम महाकना हाइबदी आइना नखोइबु याम नुक्सी मसिगी नुमितदा आइना खांगिबसे इचानुपी नखोइगी दमक्तनी आइना नखोइबु याम नुक्सी नरोकदा हेलदा शैतान कयाना नखोइबु ओटकदौबदगी आइना कनबिबो पामी आइना कोकपी खरबनी तेबंग पानबदा मियेबिसिंगी पाप आइबु थाजौ नखोइ मांगदुना लोम्बा नाइदबे हिंबा पुंसी फंगनी नखोइ मांगरोय नखोइ मांगबा नाइररोय अमसुंग लोम्बा नाइदबे हिंबा पुंसी फंगनी नखोइना तौखिबा नरालगी दमकता आइना मदुगी दंदीदो आइना फंखरबनी मयाम आइना दंदी फंखरबनी मयाम जुलनाउ सिंग चे चलिमा पाबुंग सिंग असिगी गुड फ्राइडे नुमिसिदा अदोमदा ईश्वरना सोकपिबो ओइसनु अदोमदा लांगतकनरमबदगी कोकनबिबो ओइसनु अदोमदा फत्तबदगी अथेम मपुदगी दियाबोल हारिबा शैतानगी खुजिन थौरांगदगी कनबिबो ओइसनु मयाम महाक्ति धर्म संदोकपा लाकपनते महाक्ति अखोइगी धर्म हाइरगा अखोइ मीगी धर्म हाइदुना हाइबा लाकपनते मयाम महाक्ति मियोइबा हाइरिबा अखोइबु कनबिबा लाकपनी हाइरिबा वाहै असि अइ खंगजरमदे मतम अमदा अइनसु यीशु ख्रिस्ट इपादा मीगिनी हाइदुना हाउगी लाइनी हाइदुना ngangamबा मीनी यीशु ख्रिस्ट का थाजबा पास्टर फुरमबा मीनी मयाम ngangjariba इसे अइगुंदा कनादगिसु मतेंग फंगदे कनादगिसु पैसा फंगदे आई पैसा फंगदुना हाइजब नते मयाम अदुबु थवाइगी पंथुंग फंगजरे अइगोंदा तत्तना ईश्वरना फोंदोकपिबा लई मदुदी इचानुपा नंग अइना लोम्बा नाइदबा सर्गदा थंबिगनी हाइदुना मयाम हाइरिबा इंगथबसे अइगोंदा अनाबा लासु इंगथजै लांगतकनबा लेरसु इंगथजै पैसा लेत्रगसु इंगथजै मयाम अमसुंग अइगी वातनबा यीशु ख्रिस्तना पिबी मयाम अदुगा ख्वाइदगी हेना नुंगाइबसे थमोइदे इंगथबसिनी मयाम अहाउब चारगसु nga thongba charagasu mate manau launaraga leiba magi nupana atop nupi lonba nupi na magi atop nupa khangnaraga leibado adu ingthaba ngamoi yum irang hogani myam iromba charagasu harau na leiminabagi punsido Jesu Christa khaktana piba ngame yengbiu myam yengbiu se
asumna mahakna aikoibu kanbiki asumna mahakna aikoigidamakta awaba khangbiki mahaki hakchangda tariba dakphamse mahakna khangiba dakphamse aikoigi kokpa ngamdraba iral ado mahakna kokhibani aikoigi kokpa ngamdraba pap ado aikoina ishorgi maikaida tawba fattaba ado ishorgi yathang hitokpa ado adugi maramna mahakna khanglibani mahakna khanglibasida mahakki ashauba amatta lekhide mahak shaukhide amasung papta taraba amagumna mahakna khangki pap amata chendaba mahakna karigidamaktano papta taraba amagumna khangbagi maramdi nang amasung ai pap tawi haibase mahakna khangbi nang amasung aina pap cheli haibase mahakna khangbi nuksijaraba sing mahakna hakki ishorni mahakki dharma leite ishorgi dharmadi achummani ishorgi dharmadi nuksibani adom nuksiba ngamaba kokpiba ngamaba adom dharmagi mathau tade maramdi haiba nungsiba haiba kokpiba aduni ishorgi dharmadi tebang pandada mi mayam na tongan khaidokpa yai mayam kanagumba amana ngasidagidi dharma ama haiduna manasu ama puthokkiba yai adubu dharmadi amatani achumba haibase ishorgi dharmani amasung Jesu Christa mahak Christianity dharma sandoe haiduna haiba lakte mahak haikide mahakna haibadi paptagi pukning hongnabagidamakta paptagi pap kokpinabagidamakta amasung lomba naidaba sargada pubinabagidamakta mahak lakhibani chilnaw je chilima pabungsing ngasigi numitsida thajaraba adomna karigumba Jesu Christa bu thajabo bi taragadi Jesuna nahona adomda konsin bi boysano adomda pangal thauna lobsing hena happy boysano mahaki chainana mahaki dakpamna ekogi hakchangda leramba anaba ek pakok poisanu aduga karigumba thajadribasing tisudi migini haiduna adomna khanduna leramba taragadi mado shaitan na pirakpa planning ni adugi shaitan gi thawrangdagi ishorna namhatpi boisanu Jesu Christana adomgi damakta khangkibani adomgi maral punamak Jesu Christana lawkhrabani karamna Jesu Christana lawgadagi haiba taragadi mahakase ishorgi thawaina loinaduna asengbi lesabida changduna pokhibani amasung ishorgi pangal karino haiba taragadi mayam aikoi miyoibana tawba ngamdaba thabak lairektaba taragadi miyoibana aeroplane semduna mafam amadagi mafam amada yamna paiba ngamagadi missile semduna leibak amabu manghanabagi khulai semba ngamba taragadi haiba laisembi mapu god ishor magi pangal kari oigani yengbiu mahakti awaba khangba sungami Jisuna tawkiba nuksibasdi mayam ekoida ai kalle haiduna akanbu utkite ai kalle haiduna ekoida adupiu adapiu haiduna su haikide mahakna kalle haiduna utkibadi ishorna nungsibasini kalbarigi cross thangalakpa phawada mahakna ekoigi damakta haizaki pam ekoigi maral kokpiu mekoina tawribasi ai kanano khangdabagini haiduna haibiki masigi good friday numita ishorna dombu sokpi boisanu fattabadagi kokan bi boisanu shaitan na domgi thamoida changduna aduna shahulibado adudagi shaitan gi pangalado namthabo boisanu adom yamna wai hebel shorna khangi adomgi langtaknei adomda pendaba kayana thalli adomda maichak kayana thalli adomda mikap kayana thalli haiba misak aduni Jisuna kauribado eingonda lau eigi nangi potlum do eingonda thongjalu eigi potpu sina nathaka thongatlu maramdi eigi potpu di lai amasung yange Jisuna pajasing ichil nauche ichil sing ekoida lau haina makhut tingthoktuna kaubadi wahange haiduna kaubanate dharma ngau haige haina kaubanate awangbada kau haiduna haina bagidamakta kaubanate punamak aina khangkhrabani punamak aina lauduna shikhrabani nekhoina norokta tagadabado norokto nekhogi mahutta aina khangkhrabani nekhogi hakchangna tawba papto nekhogi papkidamakta aigi hakchangna lawkhrabani amasung aidi shiraga humni shuba numite hingatli aibu thajaba taragadi lomba naidaba hingbagi mafam sargada pugani haiduna Jesu Christana haibiribani thawai singmuna aigi nungda phongdokpiri adom thajabiu ngasi adomgi kanbiba numini good friday gi numit yaifaraba numit se adomgi ekhoigi kanbiba numit ni mayam thagachari shorna phongdokpiri adom lawsinbiu Jesu Christana adombu yamna nusi ngasigi good friday gi aphaba pawsi chanbiduna adomna khangdaba singdesu share tawbiu maramdi Jesu pumnamakini Jesu Christa gi maming se maite londa handokpa taragadi aran khubam pibiba kanbiba mapu haibani mayam Jisuna ekoi pomnamak punungsi Jisugi ekoi se mahakna handok pikravani mahakki eina kupsin bikravani papki pangal loikravani adom accept tawbiu Jisuna ngasimak adom bu konsin bigani aduga sargada ahingbagi larikta adomgi ming isin bigani i taduna ekoi bunungsi haibiba ishor se mahakti pomnamakini mahakti
dharma, jati, bijati, mahakna khaide. Mahakna pumnamagpu nungsi. Praise the Lord. Takraba po naman po. Ishor na sokpi bo isano. Amen.